Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 18 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer yagaq-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, yawzanr hawmuiq lar-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui yagui paq-aer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrbav sanqbof yawhuiq 42 yawzaq 10-anr nae 17-anr keuvni mae. Lafkhoer paw heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq cawq khoer smr ghaq gharduq Yawrbav guiqlanq shar ghaq ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr bawle zale-eu guiqlanq parbi naeq-awr, yawbae myav maqtser nyiq bymr parbi jav dzaeqlar-euq mae. Yawrbav-euq maernmr deuq, dmrma deuq hawr-eu cawqdeuq, aqyawf jawrgar dawqdae gha lar-awr, aqyawf-euq nymr lafkhoer aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf khoertav bi keuvle-euq shaqzanq dawqtawvluf gharduq, aqyawfmaf aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv jadov-awr, aqyawf-anr ghaq bif-euq mae. Yawqghaq yawqnavluf pyur uicuiv hawr-eu suir lafbaeq tiq baeq aqyawf-anr bif-euq mae. Yawrbav-euq zir ardanq bae ngae navmaqtser arsaq saqle ngae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifmyaq dzaeq-euq mae. Yawr 14000 mawr, lawtaw 6000 mawr, mawrner 2000 mawr, hawr-eu manq tanqlav 1000 mawr jawr-eu mae. Aqyawf-aq, aqli smq li hawr-eu aqbur smq bur-euq aqda mae. Aqbur aqyuif ghaq-anr Yeqmiqma, aqghanr ghaq-anr Geqzir, aqnyir ghaq-anr Geqleqhaqbov laer aqyawf kur-euq mae. Mirtsaq dawqtawvluf khoertav Yawrbav-euq aqbur khoerdeuq lof-aer arghaer muiq-eu zaqmiqzaq maqjawr-a. Aqyawfmaf-euq aqda-aq, aqyawfmaf-euq aqmanr aqda deuq-anr jeqbir bifnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf bifnaeq-euq mae. Yawrbav-aq, khoersanr mirtsa 140 khof par daef-awr, oeqpaq oeqma deuq uqtaf, oeqlaeq deuq-anr khawf mawr yaf-euq mae. Khoernar, aqyawf tsawrmawq mawqdui dui lar ghaq mirtsa zir jir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsanqgav anrdanq bae le ngae, yawqjeq navluf aqyawf tiqtsanr-anr taef-aer naqler-awr maqjawr-a laer, Miqyaer aqdui-anr bisiq laf-euq mae. Nankaq nanjawr lafkhoer aryaev ghawqmya jeq poqlar-awr, yaevlar-awr, bawrtsanq sanqlanq yawshaef byalar-euq mae. Yanrtsuini ghae-eu arbawr sanqkhav hawmuiq duidui lar-euq mae. Nermyawvni mqpaw cawqdir taq-euq arbawr uqlaf, nyoerjawf ni nmq lar-euq mae. Nyoeq-ir-awr mirtsa ga-ir-eu aryaev deuq khawf, yawawq-aer maqbyov-ir ni, mirtsa byacaevni jav-eu tiqsheur hawmuiq mae. Jarlif lafkhoer tiqtsanr na noeqtmq-eu jeq tiqpawf-iq maqjav-eu garkawv yagui mawr-eu mae. Yawjeq majeq aernar-aq, Miqyaer nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer myanr taq-euq smrmuiq aqda Yawrbav laer myanr-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Cawv-ir-eu jeq keuvle-awr, Yawrbav kharjav-eu deuq byov-ir jir-euq mae. Aqyawf nuima cawv duidui-eu lafkhoer, ngaq-euq arnan aryamq noeqtmq khar maqza ni dzeur-ir luf mae laer aqyawf aer-eu mae. Yawrbav hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq, Yawrbav-anr Miqyaer khaeq-eu nga laer noeq-eu mae. Khoerlof-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq, yawrbav yawtsaq yawdawr mae laer jan-awr, naef sanqpaq naeq-aer guirdeuv-eu ghaqler taef-a laer jan-eu mae. Arnan ba yawrbav yawdaef daef-eu hawr-eu noeqtmq duq parnmq khof lar-euq mae. Aqyawf khof yawf noeqtmq khar maqpar za gar dur khawf, tsanqgav anr le ngae nuima sarlar mir-a. Yawdaef daef-eu aryamq arlawr zanrtsuini ghae khawf, hawmuiq duidui-eu aryaev yawshuir yawner kuf-awr, shawkheuq ni ghae-eu yarkmr tiq kmr-anr durler ni Miqyaer janrnya mae. Miqyaer-or, jan-eu lavshuif naeqlaf. Nawq-anr ghoe-eu bimyaq lar laf. Maqsmq ir-eu noeqtmq jeq biflaf. Nawr ghawqshaq gaq-awr bi ghaqler laf. Noeqtmq-eu jeq tiqpawf-iq maqjav gar khawf, Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za mae. Maqzif maqghoe mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawv ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuvnar ghaq nav ya nav mae. Mqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuvnar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdir marza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqyar le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuir dzae mae. Mirtsaq Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan,